IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! UDIPFT long live! Long live, long live! Tipra Motha yakarwi je IPFT banner romnai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Tipra Motha yakarwi phai, yakarwi je IPFT ni banner tola phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! IPFT ni bisingtwi alada kwtal Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! UDIPFT ni bisingtwi alada kwtal Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! Prem Kumar Reang ni bisingtwi alada kwtal Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! Tapan Debbarma ni bisingtwi alada kwtal Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! Amit Debbarma ni bisingtwi alada kwtal Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! IPFT! Long live! Tipraland! Long live! Agi bo party o thangwi tini je o IPFT ni banner o. Puilano chini media takhukno belai belai hambai. Hwnkhe ang agi ek somoyo 2017 o hwnkhe ang IPFT khai tongmani no. Joto chini o jaga o tabuk chwngno twidul tongnai agi chini Da Bijoy song, Da Kumui song rok bai ang khai tongmani no. Ek somoyo ang kha siya wngwi mane saimaya, mane bahai khe wngkong thangkha ang lam kwrawi 2018 jidi mani pore hwnkhe ang Bubagrani logi o thangkha, Bubagrani logi o thangwi akhoni Baijalbari to Podobil jora ang ma himkha yakung bai borok bai baksa. Kintu aswk khai phaima yagulo bo chwng tini Kola Bagan chini o jagani borok rokno kisa bo tongo, IPFT BJP kwthajak sorkar tongo, phaidi aro thangwi akhoni aro bo Tipraland sano hwnkhe ba chwngbo Greater Tipraland sano hwnkhe ba aro thangwi samung pal baksa khe khaiwi jahate khai Tipraland no tunani bagwi hinwi kha khaiwi ang phaimani. Hwnkhe tei kaisa chini a jodi wngkha o jaga o aroni bisingo kokbo kisa misa khok hoi bisingtwi wnglaio, abono chini o jaga o hwnkhe ponchayat bo kwrwi hinwi kunu graijok khaijak village committee rok kwrwi hinwi hwnkhe abono chwng Tipra Motha je khaimani to chwng wngkha village committee tongo, ponchayat tongo hinto chwng khaiya bwle. Hwnkhe chini manthai sokthai chwng Tiprasa wngwi chwng oro manthai sokthai kisa misa mana nango. Chwng khai ba chana nangya diba, haya diba? Hai bui mama haino chwngbo mana muchungo. Hwnkhe ang jodi o jagani leader wng tongwi ang kaisa borokno jodi rod tugrasa phano kunu phano rimaya hwnkhe ang bo salsa o jagani borok rok bai ang bo salsa hamya hinjaknai. Abo wngwino ang tini Tipra Motha yakarna nangkha. Nwng agi Tipra Motha bo tam tongmani bo poto? Ang to Tipra Motha chini oro ponchayat rok kwrwi wngwi ano to borok kunu pod riliya. Ek somoy aphuru salai tongo borok rok, mane pod rok kunu nangya hinwi sao hai se. Hwnkhe ang ba cherai ba pod rok kwrwi phano samung no khai mano hwnkhe ba. Tabuk se ang sai mano je pod sara kunu kam se wngya ang sai man thang hai se. Tang hindi je executive body o borok kwrwi hwnkhe nini baglai thani, khuklai thani kunu jaga phano khanai hai se. Ekmatro bui mankha hwnkhe simi se khanao, bangna jaga khe kunu phano khanaya. Aboni bagwi no ang sai mankha je obo hai rok wng tongkha hwnkhe belai no chaya, hwnkhe ano leader hisabe rwo borok tikhlaina hwnkhe to chwng oro gari hisab mwswk borok hindi hwnkhe chwng aphuru thango hai se. Hai mana jaga hwnkhe tei nono khus pata khaiya. Aboni bagwi ang Tipra Motha ma yakarkha. Ani sinimung hwnkhe ang Kola Baganni Ranbir Debbarma, tei Kola Baganni leader hisabe ang samung khai tongo. Chini o jaga norok nukna chini party office bo ang niji saktharwi no khom khom khe party office Tipra Mothani khai swnam rijak. Nini, tini nini netritwe khorok bwswk, khorok voter Ani netritwe tini phaikha hwnkhe 42 family chini Kola Bagan chwng jotono thangjak, ekmatro hwnkhe voter hwnkhe 180 voter, hai joto borok samungni jamila bai tabuk. Kebo ba rubber bagan hok tongo, kwrwi ba joto o Kola Bagan borok kwrwi ba, kebo buini hugo kamla thangjak. Aboni bagwi joto borok sokpai maliya, kintu borok bo phaina tongmani no, hwnkhe bohokni bagwi samung ma khai tongma ba. 180 voter, 42 family. Hambai.